Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifakkolingi femeng. Nasaba iyatu bare sellengnge tellu rupanna. Iya. Terutama iyaro ibu-ibu e, farellu ifahang, farellu ifarengkalingai supaya masumange teaki marukka suarana bali iyaro bare sellengnge. Jadi tellu rupanna iyatu bare sellengnge. Yang pertama, engka bare selleng iya wajib ijawab, pada-padanna onna'e, wajib i hukumna. Yang kedua, engka to bare selleng iya de' nawedding ribali, iyanaritu bare selleng narekko to massempajang, de' nawedding ribali. Kemudian yang ketiga, engka to bare selleng iya de' metto itajo pappebalinna, iya fegana bare selleng narekko engkaki akko kuburu'e. Aja tatajo pappebalinna. Iya. Maka ufakkolingi femeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maga tenna massifa? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ifaraja ufakalebbiki alena fappang atau mata malebbikeng Ibu Desa Raja Mawellang yang sempat hadir. Ufakaraja ufakalebbiki alena fappang atau mata malebbikeng Bapak Imam Dusun Tonrobola yang sempat hadir. Ufakaraja ufakalebbiki alena tomatoa malebbiki Bapak Kepala Desa Lempong. Ufakaraja ufakalebbiki alena tomatoa malebbiki Ibu Kepala Desa Bali Elo yang sempat hadir. Makkotoparo, ufakaraja ufakalebbiki lao ri sininna tomatoakku silessurekku, iya engke pangantara bottinna orowane, makkotoparo tamu undanganna iya botting makkunraiye, mammuare engka manekki nafaturu pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, torrewe sipemeng patarakkai siaga egana fappenyameng iya engka nawerekki Puang Allah Ta'ala. Nawerekki fappenyameng iya kaminang sukku'e, fappenyameng iya kaminang makessingnge, rigau engkata pada hadere ri laleng onrong mabbarakka'e saksikangngi tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyatukan antara dua insan yang berbeda, perempuan dan laki-laki, menjadi satu keluarga, iyanaritu ritella annikkangeng. Maka dari itu, tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, makkedaiwi to panritata pahikmae, majeppunna iyatu annikkangengnge merupakangngi anjuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka memang narampe Puang Allah Ta'ala makkeda majeppunna iyatu rupa tauwe engka ripancaji ri lebo'na iye we lino majeppunna diciptakan secara berpasang-pasangan. Makanya Nabi menganjurkan, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nasengnge Nabitta, naniga-niga macceri sunnaku, iyanaritu botting majeppunna engka macceri salompeku. Maka dari itu, tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, jangan pernah anggap enteng, anggap remeh yang namanya pernikahan, nasaba magai iyaro anjuranna Puang Allah Ta'ala, makkotoparo anjuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining jamaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse simata ripatarakka lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae jellorekki laleng malempu mattuju ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sining pappangeng tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku iya engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda sitongenna, iyatu annikkangengnge merupakan salah seddi parentana Puang Allah Ta'ala dan salah satu tujuan yang namanya dari pernikahan, iyanaritu pada maeloki lolongeng riasengnge keluarga sakinah mawaddah warahmah. Neke parellu ripahang nasaba madeceng makkeda, aga sitongenna metode-metode, aga sitongenna langkah-langkah iya parellu itempuh untuk lolongengngi iyaro keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nasaba sitongenna upasekki ndi, iyeto duae botting paru. Dari itu tapahangngi makkeda narekko meloki mite macantik beneta, tongkosoki. Ajana wettutta botting paru, macantik tita beneta, sisenna mettani, malonni bottingnge tappa majani, itu bekko carana de nongkosoki. Makanya tongkosoki beneta narekko meloki mite macantik. Kemudian yang kedua, makkeda sitongenna iyatu makkunraie ndi, napoji iyatu addepu-depurengnge. Makanya narekko taboleni aleta tellingengngi ala-ala dapur iyatu beneta. Nasaba memeng akko mettoro monro hobinna. Maka dari itu, idi anrikku makkunrai upasekki, makkeda tellu tu rupanna iyatu parellu ladde ijage itu baranewe. Tajagaiwi ri lakketta tellu rupanna. Nomoro seddi A, nomoro dua I, nomoro tellu U. A, tafakessingiwi anrena. Agi-agi napoji iyatu lakketta iyaro tebburengngi. Narekko elei napoji manre nasi goreng tebburengngi. Napoji manre nasi kuning tebburengngi. Yang kedua, inungenna. I, tafakessingiwi inungenna. Narekko tebburengngi kopi, napoji macenning-cenningnge, tafacenning-cenningi. Nacacca macenning ladde'i, aja tataro macenning ladde. Nasaba mage macai tu akko de napoji. Kemudian yang ketiga, U, iyana parellu ladde nasaba doang rupa iyatu U. Ceddi ulu yase, ceddi to ulu yaro. Nah, ulu yaro paling penting. Nasaba mage, narekko de tawerengngi ulu yaro, ketita matu kusaliweng. Iyatu parellu ladde. Sining jamaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makkediwi anre gurutta, narekko meloki lolongengngi suasana kebahagiaan di dalam rumah tangga, makkediwi anre gurutta, yang pertama, hadirkan suasana agama di dalam rumah tangga. Jadi, iyatu narekko ihadirkangngi suasana agama di dalam rumah tangga, insya Allah, sebesar apapun masalah yang kita hadapi, baik itu faktor ekonomi maupun faktor-faktor eksternal lainnya, insya Allah akan terselesaikan dengan baik. Nasaba magai, appasanreki lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tappasanre ri waramparangnge, nasaba iyatu waramparangnge anu cappu-cappu, mega cappu to, cedde cappu to, de memeng nagaga, de memeng na. Jadi, iyatu parellu appasanreki ri Puang Allah Ta'ala, rigau engkana masalah ri laleng rumah tanggata. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, upasekki lao ri anrikku buranewe. Makkeda iyatu gau-gauna ampe kedona beneta pole akkiri idi buranewe. Makanya di dalam konteks Al-Quran, Allah mengatakan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sitongenna iyatu buranewe pemimpin dari seorang perempuan. Maka dari itu, iyatu pemimpin e beda sibawa punggawa. Pemimpin itu, Pak, sesuatu yang mau dicontoh dan memberi contoh. Neke iyatu punggawa mapparenta mi bawang. Maka beda. Jadi, idi itu burane harus ki menjadi pemimpin. Makanya, tapidangngi beneta narekko engkani matu menre akki bolata. Makkeda, "Oh, Andi, namoni maga melo takkade-kadeiku, naika seddi bawang wellau, aja takkade-kadei tomatoakku." Nasaba magai, iyatu ada-adanna makkunraiye matareng ladde. Makanya tafakessingiwi bimbinganna iyaro beneta. Ajja'na tasuro kafofo sala, terutama iyaro kafofo iya de'na sitinaja ri lalenna atie. Nasaba magai, keberhasilan dalam rumah tangga itu tergantung dari seorang suami. Naikia barakka'na ri lalenna rumah tanggae engka akkilabongenna. Tissengngi ndi iyaro dua. Keberhasilanna akkilakka-lakkaie, naikia keberkahan di dalam rumah tangga engka akkibeneta. Maka dari situ, tafakessingiwi jampa-jampana iyaro beneta, tahargaiwi beneta, nasaba magai iyatu beneta, seddi anak makkunrai iya engka ifiara nasaba madeceng ri lapong tomatoanna, maka dari itu tengngerangngi, narekko engka masalah dalam rumah tanggata, jangan sekali-kali mengucapkan kata perceraian di dalam rumah tangga. Iyatu perceraiangnge farellu ripahang makkada anu hallala ripegau, naikia anu paling nacacca Puang Allah Ta'ala. Sining jamaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ufasekki lao ri sininna tomatoakku silessurekku. Bajai sangadie, iyaro tomatoakku silessurekku iya engke anak makkunrinna, na engka lettukiwi majeppunna ufasekki makkada aja napataita iyaro waramparanna. Magamo waramparanna, maloang moga galunna, maloppo moga bolana, naike taitai makkada maga iyaro ampe kedona, maga fangkokenna iyaro buranewe, nennia maga agamana. Iyaro dua farellu ladde nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba aga guna tomatoakku silessurekku, pumenettuki iyewe seddi lapong burane, narekko maja ampe kedona maja fangkokenna lao ri idi tomatoawe. Aga gunana idi mappumenettu, narekko de'na makessing agamana lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba seddi kunci untuk pattama suruga iyaro anatta iya lele tanggung jawabna akkilapong lakkenna adalah agamanya. Sining tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku yang ke hadir. Kemudian yang terakhir, ufasekki, ini yang paling penting. Makkada waja sangadie, narekko launi ri kamponna tauwe sappa dalle hallala'na Puang Allah Ta'ala, ufasekki. Namuni maga kasuksesatta ri saliweng kampong, namuni maga keberhasilatta ri saliweng kampong, aja tallupaiwi tomatoatta ri tana kampong. Aja tallupai tomatoatta, nasaba magai, iyatu tomatoatta idi lapong burane. Engka piara madecekki mappammula beccu gang lettu makkokkoe. Kemudian iyatu tomatoatta pole ri makkunraitta, nafiara madeceng beneta, natukka madeceng beneta lettu makkokkoe sehingga engka fada tarasakang ininnawa madeceng ri lalenna iyewe essoe. Maka dari itu, yang paling penting, berbaktilah kepada orang tua. Aja tallupaiwi tomatoatta, aja takassari tomatoatta, nasaba magai engka barakka ri tujunna iyatu tomatoatta, iya nassabari wedding lolongekki fappassalama ri lino, makkotoparo esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Nulle siko melo rapi rampengekki ri lalenna wettu mabbarakkae. Namuni cedde, yang penting na engka muwedding riala sebagai fappatalinge makkotoparo fapparengngerang ri laleng atuotuongeng linota, terutama fapparengngerang lo ri lalenna rumah tanggata, terkhusus lo ri anrikku to duae botting paru, makkotoparo ri tomatoakku iya botting luangnge, makkotoparo yang paling penting lo ri aleku iya pribadi. Maka dari itu, tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, narekko engka nakutappa sala taddampengekka maraja, iya de'na sitinaja ri laleng atitta maneng, nasaba iya atanna toni Puang Allah Ta'ala, tekkuleppa pole riasengnge atassaleng nennia takkalufang, sicocok-cocokna pole maneng ri Puang Allah Ta'ala, la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Marilah kita mendoakan kedua mempelai, mammuare'i iyaro perlonatta engka natarima maneng Puang Allah Ta'ala, naweddingngi iyewe silessurekku wija-wijatta to duae botting paru, engkai nalolongeng barakka'na rumah tanggana, nalolongeng sakinah, mawaddatan warahmah fid dunya wal akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Sekian yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.